Udeh ribet denger cerite yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya Sabar Bokir. Saya Feby. Saya Zara Aurelia Sari. Saya Tia Septiana. Nah, masih di YouTube Babang Mandra di konten DPR Menyapa. Tepuk tangannya dong. Udah jangan banyak-banyak. Terima kasih. Pokoknya salam tajim, salam hormat buat saudara yang ada di mana aja. Jangan lupa sebelum nonton di subrek, di like, pencet loncengnya sampai Meletet. Ya, aduh. Sebelum meletetin yang lain, kita sapa-sapa yang punya DPR Menyapa. Assalamualaikum Bro Mandra. Waalaikumsalam. Tua amat. Iya, namanya kita mah terus terang aja ya. Saking pengen ketemu saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Ya. Kita baru gelar di luar di bawah pohon rambutan, dah ketimpah hujan. Iya, hujan. Gede banget. Makanya sekarang kita pindah kemari. Iya. Jadi intinya mah supaya kita bisa ngelongok saudara-saudara kita, kita Iya. belain. Benar. Mau di pojokan mana kayaknya penting nggak kehujanan. Benar. Kita bisa ngomong, Iya. bisa nyapa. Iya. Ya alhamdulillah. Di samping itu juga semua keluarga atau saudara, teman, sahabat, mudah-mudahan pada sehat semua ya. Amin. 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 Mau yang ada di mana aja, Ya. dari Nusantara maupun dari beberapa negara lain juga. Kalau yang suka nyapa-nyapa, yang suka komen sama kita, selalu kita doain. Bener. Biar panjang umur, berkah selamat, Amin. murah rezekinya, Amin. sehatkan badannya. Amin. Nah, kalau memangnya dalam hal ini kita udah pada sehat, jangan sampai pada ada kekurangan, apa yang puyeng, apa yang enak. Kalau andai kata ada saudara-saudara kita yang kurang sehat, ya kita doain aja. Ya. Biar pada kabur penyakitnya. Amin, amin, amin. Biar diganti sama kesembuhannya. Ya. Amin. Itu aja mungkin yang gue bisa sampein. Di samping itu juga mudah-mudahan nih yang ada di sini nih, Ya. ya, biar pada berkah semua ya. Amin. Nah, untuk mempersingkat waktu, Ya. kita sebutin aja dah Iya, iya. teman-teman saudara-saudara kita yang udah pada nongol. Benar-benar. Iya. Nah, kalau itu dimulai oleh yang sebelah Baba Mandra. Oke, baik. Iya. Dimulai dari saya nih. Ya. Kita bacain dari Muhammad Zaini. Muhammad? Muhammad Zaini. Muhammad Zaini? Iya. Dari mana, Neng? Katanya Assalamualaikum DPR. Waalaikumsalam. Panjang bener tuh. Semoga panjang umur semuanya. Amin. Sukses selalu ya buat Baba Mandra. Terima Amin. kasih. Juga biar kata cowok tetap I love you so Iya. much. Iya. Ya. Oke, salam semuanya ya dari Iya. Muhammad Zaini, Kalimantan Tengah. Oh, orang Kalimantan Tengah. Hai. Salam orang Kalimantan Tengah. Halo, Iya, ya. iya. Baba Mandra pakai dialap yuk. Kan ya, dia bilang Iya. sekalipun kita sama-sama lelaki juga Iya. I love you, maka Oh, iya, boleh, mencintai seseorang. Iya. Daripada membenci seseorang. Iya, benar, benar. Iya. Betul. Iya, bagus, Neng. Iya. Oke, lanjut. Lanjut. Ini dari Himawan Moreno. Wah. Himawan Moreno langganan dia ini. Iya, Iya. langganan. Assalamualaikum Babaji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Babaji dan keluarga sehat serta para kru sehat selalu. Oh, amin. Kru, jangan padat-padat aja lo. Amin. Ah, Amin, itu didoain tuh lo. Hai. Lu kalau kagak di sini kagak didoain orang lo, disumpahin. Ya kagak juga. Lah doa tapi doa. Ya, iya kalau yang baik. Iya. Lainnya kagak semoga mah didoain dari mana kan mau disumpahin. Ya. Salam hormat dari anak Matraman Dalam. Wah, orang Matraman Matraman Dalam. Dalam. Iya. Makasih Himawan Moreno. Iya. Oke, lanjut nih dari Joni Andarusman. Joni, Joni Andarusman. Andarusman. Joni Andarusman. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Semoga selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. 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 Salam-salam buat keluarga besar Bapak Aca di Cogrek katanya. Oh, dia mau salam-salam Ya. buat Bapak Aca yang ada di Cogrek. Iya. Ya. Cogrek lu kagak tahu lu Cogrek di mana? Bapak mana di mana Cogrek? Yo, Ah, ya. Saya, gua tahu itu, gua pernah main apa gua cuma gua lupa wilayahnya di mana, gua lupa ada pokoknya Cogrek gua tahu. Ngomong-ngomong Neng, film Mumun katanya udah dikit lagi ya. Iya betul. Akan tayang. Kaget, kaget. Kaget. Anak gua dulu yang ngomong, Saya bukan lu. Oblong. Lah mana berisik banget lu. Ya. Ya Mumun, film Mumun akan tayang di bioskop pada tanggal 1 apa? Bulan depan 1 September tahun 2022 di bioskop terdekat atau di bioskop kesayangan Anda. Tapi lagi Bang, katanya itu kan di film Mumun ada lagunya tuh nyanyi Ya. yang mau ribet jadi ribet kan ada beberapa kata-kata kata Oh, ribet iya. Oh, katanya iya. itu ada Iya, ini ada ininya. Hadiah. Hadiahnya nanti hadiahnya itu ikut gala premier tanggal 25 Agustus bulan ini. Jadi orang yang siapa Iya. yang bisa ngitung ribet ribetnya berapa kali, dihitung ribetnya berapa kali dalam lagu itu. Iya. Nanti kalau Ada benar hadiah. hadiahnya ikut ke gala premier. Nah, tahu tuh saya mah. ribetnya Ribetnya tahu, saya jumlahnya tahu. berapa? Berapa? Pertama ribet nganter bocah sekolah. Kedua Baru tadi doang juga nganter jemputnya. ribet emang nganter umpanin kucing udah ribet. Tambah lagi bini saya ribet segala apa baik dipesen lah ke warung lah apa lah. Belum ribet Lah, beli itu gas. mah lu bukannya ribet lagu. Lu mah ribet urusan rumah tangga lu. Lah lu kok kapan kagak nyanyi juga emang udah ribet sepanjang masa. Ya, lu anaknya protes katanya baru tadi aja kok repot banget. Baru hari tadi ribet. Nggak masuk itu mah ribet itu mah. Lu yang penting ribet, Mbak. Lu mah kagak bakal masuk ke bioskop itu mah. Lah. Lu mah masuknya ribet itu mah masuk ke kamar mandi. Iya. Wah, ada hadiahnya ya? Lanjut nih. Ya, hadiahnya nanti ikut gala premier bulan ini tanggal 25 Agustus. Ya, lanjut. Nanti kirim ke email ya kalau nggak salah. Iya, pokoknya lihat aja di IG-nya The Company. Iya, dipantau aja. Iya, pantau aja IG-nya The Company. The Company. The Company. An pinteran anak ngomong. Beda IQ-nya. Oh. Coba sih. Dia tiba main kiu-kiu kalau bisa. Kio kio. Itu Oke, kata dia. ada lagi lanjut Iya, apa katanya? dari Rian Ramdhani. Rian Rian Ramdhani. Rian Ramdhani. Assalamualaikum Pak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Saya Rian dari perempatan Setu Cilangkap. Masa lo? Titip salam buat Bang Dodi, Empok Liah, dan keluarga besar apa nih PT Duta Mitra Lestari. Ayo. Salam juga buat Kong Balok katanya. Kong Balok. Oh iya. Berarti dia keluarganya Kong Balok. Cek arung warganya. Iya. Balok kan anaknya. Balok anaknya. Lah emang asli ada. Lah jadi tawain sama orang. Lah. Terima kasih. Siapa itu? Iya, dari Rian Ramdhani. Rian Ramdhani salam sama Cek Karung. Kong Balok. Iya, Kong dia panggil Kong. Kong Balok. Iya. Iya, Kong Berarti Balok. cucunya ini. Iya. Cucunya Balok berarti kaso. Buset di Balok kaso. Iya, iya. Ya, salam buat orang Karung Seto. Alan, salaman juga sama Nenel yang betik. Iya, Betik. Nek betik. Bapak Niot. nih ya, itu maksud. Ya lain bisa ke situ. Lah ya, salah. Nenek panjang, abang panjang. Oh, Mbak itu. Iya. Nama kagak ada yang anu. Sama mamang lu nggak salah baut. Lah, iya. Beneran apa? Enggak, lah, bener nih. Lah, kan ada Bang Paul kemarin habis ngawinin di situ. Tuh kan. Iya. Lah ini Banyak banget ya. kagak ini urus bisa namanya. Namanya Orang Karung Seto. Heeh. Iya, Iya, namanya kayak namanya orang. Keluarganya dia, keluarganya dia. Lah dia mah namanya Dia pakai tunjuk-tunjuk kan kenalan. Lah, lah, mana ada perempuan namanya tipis. Lah keluarga dia juga. Lah itu rombongannya nih, Ceniot, Betik, segala macam. Lah pokoknya nama golongan dia nih, Golongan. Yang namanya Apa yang golong-golong? Miskin kata-kata. Miskin kata-kata. Ya lanjut sekarang sama Neng. Ya silakan Zahra. Jarak. Oke, ini dari Asbi Gunawan. Asbi Asbi Gunawan. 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 Assalamualaikum Babah Haji Mandra. Waalaikumsalam. Nih, Wabarakatuh. cucu gua, Bar. Dia mah cakep. Lu kalau biar lu tahu aja nih ya, bukan masuk golongan lu. Hah? Tapi kan beda. Beda Ya, apa? Tuh, nih cucu gua juga. Nih, Feby, lihat mukanya bening kan? Nah, cucu gua juga bening kan? Nih, anak gua bening. Butek. Ya, anak manggil bapaknya butek. Ah, kopi susu mah. Biar ntar pulang kupleter loh. Jadi nih, ya, kalau dia apa-apain bapak lu, lu ngadu. Coba. Neneng lanjut, Neng. Siapa itu? Dari siapa tadi? Asbi Gunawan. Apa katanya? Di Gunawan. Semoga Babah Haji sehat selalu. Amin. Baba mau tanya, Mbak. Ya, Baba Lenong yang diperanin oleh almarhum Haji Bokir yang judul Si Jantuk itu pada tahun berapa ya katanya? Oh. Bukan Lenong. Kita jelasin lagi. Apa yang pernah dilakukan atau diperankan dengan almarhum Haji Bokir itu bukan lenong, tapi topeng. Ya. Topeng Betawi, termasuk kesenian itu Betawi itu ada lenong, ada topeng yang ada hubungannya dengan teaternya itu dia. Nah, beda sama cerita-cerita yang kaitannya dengan masalah ada tari dan lain sebagainya. Ya. Nah, kalau ibaratnya kalau di Sunda itu dulu ada Misiki, ya kan, sandiwara. Nah, itu Sunda. Nah, kalau di Jawa yang hubungannya dengan masalah kayak kalau ada ceritanya itu toprak, ludruk gitu. Ya. Jadi, nah ini balik lagi kalau di Betawi itu yang ada ceritanya itu topeng dan lenong. Nah, yang perannya namanya si Jantuk itu dia nanya tahun berapa? Gak ada. Ada tahun, dia nanyain tahun berapa Iya, ya kan? tahun berapanya. Itu sekitar tahun 80-an nih. Ya, pada saat rekaman itu tahun 80-an. Cuma kita lupa tahunnya apa 81 apa 82. Kayaknya di kisaran itu. Waktu itu ayah lagi. Ayah lu, ayah. Apa sih ikut-ikutan Lu aja? nongol lu belum ada. Ayahnya belum ada lu. Oh, iya. Kita buka kagak ada air. Lagi. Dari Darkim 123. Darkim. Darkim 123. Lah ngitung. Ya. Apa katanya? Katanya Cijantung hadir, Bang. Lagi jantung. Wah, jauh. Halo Cijantung. Jauh. Ya. Ada lagi dari Jantuk Batavia. Wah, Jantuk Batavia. Katanya- Di daerah mana, Bang? Boyok. Si Boyo. Ya. Boyo pakai sakit lagi. Ya, Diajak we. Jantung Batavia Boyo itu. Oh Boyo. Apa katanya? Meriang dia kali ya. Gongseng memantau Oh. katanya. Dia penyakitnya gudik. Bukan gudik Boyo mah. Katanya sukses buat DPR. Amin. Maaf malam ini nggak bisa gabung lagi kurang fit katanya. Iya, iya. Mudah-mudahan sakit terus, Boy. Lu kok jadi galak? Iya. Dia gitu-gitu kan bapaknya anu namanya Nasir. Iya. Saking dia banyak nama Nasir, Iya. dia ditandain Nasirnya. Nasir Buluk. Makan gading cakep mana? Nasir bulu. Iya. Iya. Tapi kan dia masih ada keturunan seniman-seniman juga. Benar. Itu dari mulai bapaknya, mamang-mamangnya, Iya. termasuk encing-encingnya, dia keluarga seniman. Gitu. Ya sehat Boy itu hari ini. Boy, gua udah doain lu tuh. Ya. Mudah-mudahan biar bisa buang-buang air. BAB semua air. Lanjut, Neng. Lanjut. Ya lanjut, ini ada dari Acih Minarsih. Siapa? Acih Minarsih. Acih Minarsih. Iya, katanya. Kayaknya orang Betawi nih Acih. Acih. Iya. Katanya Kampung Kelapa Rawa Panjang hadir, Mbak. Kampung Iya. Kelapa Rawa Panjang. Iya, betul. Katanya cucunya Ayah Muhtar nih. Wah. Iya. Ayah Mukhtar lagi anu dia. So. Sol, Sompret lagi Iya. nggak hadir karena dia ada acara manggung. Manggung. Ya. Ngangkat panggung apa katanya? Iya, Iya. nggak jel balok. Jadi dia kan sebenarnya dia anu tukang nyanyi gitu. Tuh ya. Adalah vokalis, bukan tukang nyanyi. Gila kan, vokalis mah sekarang bahasa sekarang. Iya, kalau dulu Lah iya, dulu kan tukang nyanyi. ada cakep pisan. Iya, tukang nyanyi. Saya kemarin gue bikin konten sama Haji Oma. Lah kan kalau sekarang namanya pemusik lah. Iya. Apa segala macem lah. Vokalis lah. Lah dulu mah panjang. Ya, emang panjang. Emang kalau dikasih makan rebut. Lanjut lanjut nih. Lanjut lagi, ini ada dari Fahri Fahri. Fahri Fahri. Fahri Fahri. Iya, langganan juga dia nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katanya sehat selalu beserta keluarga dan rekan-rekan DPR. Iya. Amin. Salam kompak selalu aja dari anak-anak Karang Taruna Bojongkulur. RW 01. Benar, Wah. ya. Apa, apa? Orang dari Bojongkulur, anak Karang Taruna. Kompak selalu ya. Jangan pada ribut ya. Agak. Jangan pada degig ya. Ya, rokoknya belum beli, Bapak. Ya, lanjut Neng. Ya, ini ada dari Gusti Sofyan. Gusti Sofyan. Sofyan. Katanya assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Yang selalu jadi panutan. Sehat terus Baba. Amin. Kami sekeluarga selalu menyimak Baba Mandra dan tim DPR. Amin. Salam dari Galur. Wah, Oh, Galur. Dari Galur. Galur di mana itu, Wak? Ya, Galur. Pakai nanyain gua. Yang kita besok di balok, ya balok bukan? Nah. Garut ya. Jauh, jauh. Eh, Nonton so tahu. Penonton yang begini besok sumpah mulutnya. Lah Galur apa? Udah, jangan galak-galak, ini penonton udah 2 minggu nungguin. Udah beku. Lah ya bukan lah, masa Galur bisa minum Garut. Beda Galur. Mudah-mudahan orang Galur pada nyimak. Amin. Dan kita doain orang Galur biar pada sehat. Amin. Jangan lupa nanti kita bakal nyaksiin film Mumun. Ya, tanggal 1 September 2070. Lama amat. Lamaan. Lama amat. Lah, ketuaan. 2022. Iya, Pokoknya di seluruh 2022. bioskop kesayangan Anda. Iya, di samping Iya. itu juga nanti bakal juga ada film baru lagi. Apakah itu? Sidul. Wah, iya. Yang kita juga bakal pada hadir di situ. Benar, benar. Nanti nggak tahu tanggal berapa. Ya, nanti Karena diumumin kita lagi. masih proses syuting. Ya. Kalau nggak salah lu main ya. Si, mas apa? Saya Ya, main. akan. Lah, udah. Udah. Udah, itu berkat Bapak Mandra. Ya, kita pokoknya kumpul di situ. Ya. Nanti Neng Tia juga main. Ya. Saya jadi Gitu. kameramen kan. Hah? Jadi kameramen. Dia nih. Saya. Lah, saya jatah kita diambil. Kameramen. Tukang air. Lanjut dari siapa lagi, Neng? Berapa? Oh iya, yang paling Ini yang ganteng. baik ini, yang paling ganteng. Terima kasih. Halo. Iya. Borong. Ini dari Eklesio. Hah? Eklesio. Kayaknya ini bahasanya bener kan, Neng? Ayo kalau nggak bisa baca nggak usah baca yang itu Pak ya. Oh, iya tuh rasain lu. Jadi yang Orang dibacain, maksudnya nggak usah baca yang itu. Eklesio nih, Bapak Haji. Ya. Katanya ikutan dong, Bapak. Ngomong aja remet. Makanya lu jangan usil sama orang. Oh, Eklesio ya bener ya bener. Iya, ikutan dong Baba katanya. Iya. Iya. Apa tuh? Ikutan dong mau kemana kayak Baba saya ngikut. Lah. Lah kayak kiri. Iya. Ini ada lagi. Ya. Dari Mansur. Nah, penyanyi nih. Bukan. Karena Oh iya itu mah bukan ini. Mansur. Lah ini dari ujungnya Mansur 01. Iya. Bukan S. Bukan. 01. 01. Dikit amat ya 01. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam Mansur. Iya, salam kenal nih aneh dari Tipar Timur. Waduh, kamera mana? Bukan, keluar Kelurahan Semper Barat. Oh, jatah lewat sini. Semper Barat, Iya, Tipar Tipar Timur, Iya. Bukannya Tipar sini. Nah, Tipar Kirain. Dari anu tadi apa? Semper Barat. Semper Barat. Iya, salam buat orang Semper Barat. Iya. Makasih, makasih. Jangan lupa tuh pada nonton semuanya ya. Ya. Ada lagi Dari Ilham Mausar. Wah, iya langganan. Ah, Mausar, langganan. Langganan. Salam dari Cililitan, Jakarta Timur. Ya, Cililitan. Babe Mandra, Iya. aku anak Betawi Cililitan nih. Iya. Kenapa sih? Udah capek. Najis. Ini habis doang. Ya udah segitu doang. Ayo gimana sih? Iya. Ada lagi Ya, dari Kisana Keranggan. Kisana orang Keranggan nih, Iya. Kisana Keranggan. Sampurasun. Sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selamat malam Babe Bos. Bujuk buset banyak apa? Iya ini. Bapak Haji Mandra. Ya. Semoga kabarnya sehat semua. Amin. Salam dari orang Keranggan hadir lagi. Iya. Buat semua kru yang Ya. on malam ini, Iya. sukses terus. Amin. Amin. Bang Sabar yang ganteng yang gak ketulungan. Gak ada, nggak ada, nggak ada itu nggak ada. Aja sih. Iya. Wah, kan banyak. Ada yang kontrol. Wah, Ada baca. lah sobin gue lah kontrol. Lah jadi kalau andai kata lu ngomong liwat lah ada yang anu, ada bagian protes. Lah ini lagi baca ini protes gua. Bacain dulu belum kelar nih. Ya. Apa tuh katanya? Ganteng enggak? Enggak ada. Gede ambek. Bang Sabar jangan gede ambek ya. Iya, ganteng dari mana sih? Orang jadi protes. Lagi kalau orang nyebut lu ganteng, itu matanya berarti ada penyakit. Habis ini nggak ada yang ngomong-ngomong ganteng lagi. Rambut. Iya. Setuju. Eh. Coba pernah. Ada bang keamanan ini penonton rese nih. Iya. Coba diikat semua. Lah iya yang nonton agak banyak banget, tapi kita rasanya butuh keamanan. Udah rusuh ini. Iya. Jangan sampai ada ini ya, jangan sampai ada kerusuhan ya. Ini ada lagi nih. Ya, Wah ini dari Lukman Akul Tangsel. ya ini mah. Iya. Nah, ini mah orang dalam. Iya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Santai ya. Apa? Nggak bisa balik lagi tuh. Ya. Iya ini dia tulisannya begitu. Oh. Bapak. Ngapa kok? Iya. Sehat selalu Mbak. Iya kok. Bu Mila. Iya Mila. Mila. Iya. Lah. Ada panggil apa sih? Anti. Iya istrinya. Bu Mila. Shirley, Kakak Tia, Kak Anti, Lah bener. Bang Harle, Iya. Bang Aden, Yang Lah, di bener. absen. Ini di absen emang nih, Bang. Bang Sabar ganteng. Ya. Bang Suhari tadi banyak kawan deh. Mami Nani, Mas Eko, Bang Ari, buset deh. Ucapannya sehat semua. Amin. Tepuk tangan buat Ari. Iya. Lah kita kayak di sensus ya. Jadi ini cuma nyebut Coba penonton jangan berisik banget ya. Dia cetok. Lah iya, jangan bikin crowded lah. Ada lagi. Ada lagi dari Farid Adianto. Farid Adianto. Sering juga ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Si Ganjur ikutan. Si Ganjur nih, daerahnya Iin. Ya, selalu jaga kesehatan ya, Mbak. Amin. Ya. Pokoknya keluarga dan kru juga jaga kesehatan. Amin. Lu justru jaga kesehatan lo. Wah. Dan makanya jangan main hujan-hujanan. Dan main becek-becekan. Lo no sering mandi. Ya. Saya baca ayat ini. Ya. Dia belum kelar dia Lah nih. dia bukan apa itu pesenannya bagus. Iya. Neng Jara tuh disapa tuh. Ah, iya Sampai Neng. Say. Ya. Bye. Lah ini ada penggemarnya. Iya. Kata dia tetap hormat dan sayang sama orang tua ya. Tapi kalau ngomong sama ayahnya jangan deket-deket. Lah, Takut nepa isitnya biru. Benar. Bagus. Ini yang komen cukup bijaksana. Jangan. Cukup bijaksana dan cukup mengetahui. Iya. Cukup paham dalam hal keluarga. Iya. Dan sangat mendalami tentang kesehatan. Kesehatan. Ya, iya. Penyakit. Jadi penyakit. Kuman, kuman. Ya. Eh, Farid, lu depannya doang lu bagus banget jalan aja sopan ya sama orang tua bagus lu. Ya, jangan deket-deket di situ menular. Eh, kenapa jadi jelek buntutnya ya? Ya Bang Sabar. Ah, Ngomongin soal isit, dah. kita kasih yang lewat dulu. Oke. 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 Ribet, pade ribet. Saela yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Usen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Kembali lagi ke DPR Menyapa. Ya. Buat teman-teman, Tia pengen ingetin, jangan lupa di subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Ya. Sekarang kita mau lanjut nyapa. Iya, sebelum lanjut nyapa, Tia pengen ingetin, film Mumun akan tayang di bioskop pada tanggal 1 September tahun 2022 di bioskop kesayangan Anda. Yeay. Ya. Jangan lupa nonton. Oke, lanjut nyapa dari siapa? Hanya yang belah sana yang paling musuhan itu. Tapi anak lu cakep. Iya dong. Siapa dulu bapaknya? Dia disuruh dia karena mirip Karena emaknya. bunda aku mah. Bunda, anak bunda. Ya, anak bunda bukan ayah. Aku manggil mbak. Ya. Baca. Ini dari Roa Bontot. Roa Bontot. Katanya Ragunan menyapa, Mbak. Ya, terima kasih, Neng. Ada lagi dari Rosid 1909. Rosid 1909. Bambu Apus standby Baba Mandra. Iya, terima kasih orang Bambu Apus. Standby terus. Mantap, mantap. Ya, Ada terima kasih. lagi dari Aung Alihwan. Aung Aliwan. Aung Alihwan. Iya. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Cipinang Besar Selatan hadir Baba. Iya, terima kasih. Jangan cepet-cepet, Neng. Iya. Iya. Udah sih di doang. Itu aja. Dah. Terima kasih. Terima kasih. Buat orang-orang yang udah pada nyapa. Iya. Udah lanjut. Ayo, lanjut sekarang udah siap, Neng? Feby. Feby. Oke, kita lanjut, guys. Yeah. Ya tukang gas saya gue bilang dulu. Gas, bukan gas. Oh, gas. Iya. Orang guys. Oke, guys. Oh, berarti kakak adik berarti tipe. Oh iya bener. Oke, guys. Oke, guys, ini kita balik lagi ya. Ya. Balik ini, mana? Iya, balik ke aku lagi. Oh. Iya, ini dari Ilham Mausar. Oh iya, Ilham Mausar. Ilham Mausar. Ilham Mausar. Katanya, Ya. salam dari Condet, Jakarta Timur, Babe Haji Mandra. Oh, Halo, Condet. Orang Condet, Iya. orang Condet. Katanya aku anak Betawi Cililitan Jakarta Timur nih, Mbak. Iya. Bangga jadi anak Betawi. Iya dong. Tuh. Ini sekali. anaknya. Ada begitu. Ada ya. Kamu ngapa sih nggak boleh? Gimana kagak dikeroyok bocah? Usil banget lu. Emang apa sih nggak boleh? Lah dari Sombong banget ya. Lah beneran begitu daripada begini. Iya dong. Itu Nggak keren. Iya, ini ada yang gini nih. Iya. Kalau ini begini. Kalau dia yang muda Iya. gitu ya, ini bocah-bocah muda nih, kalau begitu kita rasanya masih nerima. Lah ini kru film apa dulu kemarin pocong. Iya. Aki-aki udah mau mampus. Aki-aki, Haji, Haji, apa? Foto dong. Iya, iya. Ayo foto, foto minta foto. Kru, Iya, iya. anak lighting kalau nggak salah. Iya. Di depan gua lagi gini. Nah, gua mulainya kagak ngeh. Iya. Begini dia. Itu lagi tas. Kang Eo. Ya iya, gua pengen kelepak aja Pak. Jadi gue tidak anak muda. Iya, kali ya ngeliat umur ngapa. Lanjut aja. Lanjut nih. Ini lanjut dari Ramadhani. Ramadhani. Iya, assalamualaikum Kong Bos. Waalaikumsalam. Salam dari Subang. Orang Halo, Subang. Subang. Jangan Iya. lihat si Ramadhani kayaknya kalau nggak kru pemain kayaknya ini dari DT. Ya. Iya, Subang. Iya, soalnya manggil Kong Bos juga deh. Iya. Katanya Desa Sukamandi hadir. Sukamandi. Iya, Oh, iya. Sukamandi. Nah, Iya. ini yang jarang mandi. Iya benar. Kelihatan ya. Desa, desa. Desa Sukamandi. Iya. Nah, iya. Jarang mandi. Katanya ada salam dari tim saya Bocah Junior FC Football Club. Oh. Bola, bola. Dari Iya. klub bola ada Iya. salam buat, Buat Kong Bos. Iya, terima kasih. Iya, sehat selalu. Sehat selalu ya. Amin. Lanjut lagi, ini dari Ninaba 01. Nina Ba. Iya, Ninaba. Kalau kagak ada banyak, Nina doang bininya mutar. Nina Ba. Ninaba katanya assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Katanya Cianjur hadir. Oh, orang Cianjur. Wah. Iya. Iya. Kembali nonton terus katanya nih. Terima kasih orang Cianjur. Atur nuhun. Atur nuhun. Iya. Salam sama kecapi sulingnya. Iya. Belum tentu dia main kecapi suling. Kan Cianjur mah biar bukannya anu enggak emang anu Cianjuran. Oh iya, Cianjuran. Iya. Ini katanya, Mbak mau nanya seputar orang Sidul dong. Katanya pemuda ceking yang jago main gitar itu siapa namanya, Mbak? Pemuda ceking. Pemuda ceking yang mana tuh pemuda ceking? Ya, tahu. Main gitar. Tahu lupa. Mukanya gue lupa. Yang mana? Yang mana tuh? Ya, Ngeliat aja jawabannya dia. lupa. Pokoknya lupa. Ya, mungkin Bapak Mandra lupa bisa saya jawab. Silakan. Jadi yang main gitar pada saat itu adalah nggak salah lagi Udin Nganga. Den. Ya, ada dah lu. Udin Nganga. Kalau yang raksasa tuh ada ya, apa yang tinggi? Nasrul. Oh itu. Nasrul udah nggak ada nih. Oh iya. Ya, udah. Dah, silakan dilanjut. Ya, Lanjut. sini. Oh, sini. Ya. Ini dari Yuri Nur Majila. Siapa? Yuri Nurmajila. Yuri Nurmajila. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam hormat, salam sehat, dan salam santun dari Tangerang. Iya, terima kasih orang Tangerang. Pokoknya untuk keluarga besar Baba dan kru. Iya, terima kasih. Baba, Ya, kenapa Bang Sabar nggak ikutan Citayam Fashion Week? Aduh, slebel. Lebel. Slebel. Besok lu pakai selempak, Bang. Supaya beda sama yang lain, karena orang-orang pada fashionnya begini, begitu, baju Oh, iya. aneh-aneh, rambutnya aneh-aneh. Iya. Lu pakai selempak doang. Pakai selempak doang? Nah, terus sama tank top atasnya. Ini. Baru kelayaban kira-kira di terminal. Nanti banyak yang foto tuh. Disambitin loh. Ya pengen disambit nggak menjauh-jauh ke terminal. Ya, kan nanti ada yang liput. Lah, biar disambit. Jadi, nanti lu kan diliput yang matanya ditutup dari buser. Apa itu? Waspada. Yang mata itu Pak, itu Pak. Saya melakukan ini tidak sengaja. Awalnya mencoba-coba itu begitu juga. Iya ya, banyak banget itu orang pada saking pinternya karena omongan apa baik coba-coba. Iya. Udah. Ya lanjut. Ya ada lagi dari Bang Gobet. Nah, Bang Gobet udah lama nih baru nongol lagi. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Bang Gobet. Seperti biasa. Iya. Nobar bareng warga Karet Kuningan Setiabudi Jakarta Selatan. Iya, kemana aja Bang Gobet? Iya. Udah lama nih. Katanya maju terus seni budaya Indonesia. Amin. Terima kasih. Ada lagi nih. Dari mana? Ahmad Embleh. Ahmad Embleh. Iya. Ahmad Embleh. Ahmadnya udah cakep, Embleh nih. Ini baru nih, baru. Iya, Amblah Embleh baik kali ya. Iya. Dari jauh nih. Iya. Ciomas Serang Banten hadir, Mbak. Dari Ciomas Serang Banten. Iya, terima kasih. Sehat buat Bapak Manda dan keluarga. Amin. Tuh, Bang Embleh tuh. Iya, Bang Embleh. Iya. Ya, terima kasih ya. Salam buat keluarganya Bang Embleh. Semoga Bang Embleh tetap Bang Embleh. Ya. Bang Embleh, Bang Embleh. Ya, salam maksudnya buat keluarganya. Ya. Pada sehat, panjang umur, Bang Embleh. Pokoknya nanti ajak pada nonton di bioskop. Iya, di bioskop kesayangan Anda. Ya. Di daerah Ciomas sono. Iya, ada. Ya. Ayo, Jan. Oke, come back to me guys. Yes. Yes. Nah, mulai nih. Ini tukang serambi kan dia. Bisa tuh ngomong kayak begini serabi. Ini dari Adianda. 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 Anakku itu. Oh, ini berita duka Ya, tapi, itu Pak. Hah? Leanda. Berita duka Ini ini tapi. Adianda. Duka. Iya, Baba Ya. minta doanya untuk kerabat saya yang baru meninggal, Innalillahi. yaitu almarhum Ibu Suryati binti Ahmad Tamrin. Iya. Ya kita doain aja semoga almarhum Almarhumah. ya almarhumah Ibu Suryati. diampuni salah dosanya, Amin. diterima amal ibadahnya, Amin. dilapangkan kuburnya, Amin. orang yang ditinggalkan juga penuh dengan ketabahan. Amin. Itu aja kali doa. Iya. Iya. Lanjut. Oke, next. Yes. Ini dari Anto Putra Betawi. Anto Putra Betawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Sabar udah kayak tukang sunat katanya. Emang sebenarnya mah dia bukan tukang sunat, tadinya tukang ngambilin berkah. Buset, kayak bagus pisan. Kalau lagi kagak ada yang anu apa sih namanya sedekahan, emang suka keliling dia mah di rumah, di warga suka ngambilin beras prelek dulu. Orang ngerti gua kaget tuh beras prelek. Agak enggak deh, Kagak dikenal. Enggak. Apaan? Prelek tuh. Dulu mah Beras dikit-dikit depan rumah biasanya. iya, beras yang ditaruh di depan tiang. Iya. Itu kira-kira kalau kayak sekarang mesti segelas aqua ya. Aqua ya. Iya, itu beras. Nah, dia tukang nyolongin. Nah, kalau 10 rumah itu seleter. Lah emang ah? Nah, dulu, ini zaman dulu emang ada CCTV. Ketahuan kita yang nyolong. Karena CCTV rusak. Iya betul. Lanjut. Ya, oke next. Ya, Ini dari Ridwan Putra Ramadan. Nah, Ridwan Putra Putra Ramadan. Tadi Putra Betawi. Iya, beda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam Baba Mandra. Malam. Malam. Salam dari Liwi Liang Bogor. Lewi Liang. Lewi ya? Iya, Lewi Liang Bogor. Ya. Untuk gua tahu, gua bikin dandan nih. Semoga sehat selalu buat Baba dan semua kru DPR-nya. Amin. Lewi Liang Bogor. Bogor, iya. Itu banyak kerabat dan saudara kita juga di daerah sono. Iya. Salam buat keluarga yang ada di Lewi Liang. Lewi Liang Bogor. Ya, lanjut lanjut. Ya, silakan lanjut Kakak Tia. Eh, Kakak Tia minum Oke, itu dulu. tadi gua ngomong apa? Iya. Mana nggak ada lagi di aku. Paling atas. Nggak ada. Lanjut, Lanjut, ya. Oke, lanjut. Ini dari Guntur Setiawan. Guntur Setiawan. Babe Haji Mandra, Ya. sehat-sehat selalu. Amin. Dari Kampung Gedong Pasar Rebo hadir selalu. Eh, Oh, Kampung Gedong. Kampung Gedong, Kampung Gedong, Pasar Minggu itu. Iya, ini. Terima kasih, terima kasih. Penonton jangan rese dong. Emang penontonnya rese-rese. Iya. Ayo lanjut, Oke, Neng. lanjut. Ini dari BTR Channel 06. Apaan? BTR Channel 06. BTR kok 06. Channel 06. Channel 06. Channel. Channel. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat terus buat Bapak Haji Mandra dan semuanya. Amin. Salam dari Bintara Bekasi Barat. Bintara Bekasi. Hai. Sukses selalu Ya. untuk kalian katanya. Iya. Amin. Sama untuk kalian juga. Semoga kalian juga pada sehat-sehat ya kalian. Kapan enak amat bawa ngomong. Lu kebanyakan protes ya lu malam ini. Kasihan. Oh iya, ini ada dari Anissa Siva. Anissa Siva, Siva. Jennifer. Iya. Assalamualaikum Kong Bos. Waalaikumsalam. Mbak Tia besok hari Sabtu ikut nggak? Ikut kemana? Kemana ya? Kemana ya? Mojek. Kemana tuh? Kamu, kamu Iya nih, ntar rumah, aku yang bacain mah, sabar mah tenang. tahu sih Mami. Semangat banget penonton. Oh ya. Penonton rese banget nih. Iya, abis di mama dikunyah. Emang obat. Iya nanti ya, nanti Ya. kita ketemu. Iya. Om Sabar ganteng deh. Iya. Tapi bohong. Anaknya terus gini. Kelewat itu tebakannya. Gua ngadu lah. Ini udah kado. Kagak, emang kagak, makanya kagak. Gak niat, emang gak kagak niat. bunyi. Gak setuju, gak setuju. Tangan begini. Kalian burung. Iya, tapi bohong katanya. Nggak apa-apa bohong juga. Ya, yang penting udah ada kata ganteng. Iya. Bodo amat dah ah, ganteng. Bohong ya bohong, gue yang penting gantengnya doang. Oke lanjut. Iya. Ini dari Rusman Melody. Rusman Rusman Melody. Melody. Rusman, ini lu habis turun mesin ya. Lah kayak mobil. Iya. Habis lahiran. Hah? Lahiran. Dia lahiran turun mesin kan. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra dan kru DPR semuanya. Waalaikumsalam. Sehat-sehat selalu ya, Mbak. Iya, Rusman. Tim Hore pada kemana nih, Mbak? Sepi-sepi aja nih tuh pada Tim sepi. Hore. Gua gak tahu Rusman. Lah sekarang banyak backingnya. Kemarin Selasa saya sama istri ke rumah Baba, Iya. tapi Baba nggak ada di rumah. Kemana tuh? Wassalam. Mana tuh? Gimana tuh? Jangan-jangan dia ngelancong tuh. Dia lagi anu, mereka lagi syuting. Mereka. Lah mereka mah banyak. Bapak sendiri mereka. Iya jadi bingung. Beliau. Beliau. Nah, iya. Iya, gue dengar ada laporan dari Oh, iya, laporan ya. dari manajer. Iya. Manajer siapa? Nah, Ya, manajer cuma nuntun-nuntun bocah. Manajer. ya kayak gitu juga udah mod banget. Udah mod lupa. Aduh, ampun, ampun. Apa baik? Apa baik anak udah nyungsep ayak embe. Udah nyungsep. Salam buat keluarga Rusman ya. Ya, semoga keluarga pada sehat, Amin. panjang umur. Amin. Si kecil juga biar bisa cepet-cepet Bawa motor. Tangan. Jatuh kayak lu. Moga-moga cepet sehat. Amin. Emang anaknya cewek, Neng? Eh, Neng. Apa? Ah, moga-moga anaknya Ini kalau menjadi anak ini yang penonton nggak tahu nih. Ini di depan adalah istri Bapak Panda. Neng. Lu ngapa lu kelet? Gimana sih? Seolah-olah nanti kita KKN. Ah, lu payah lu. Pakai dikasih tahu. Sob gua. Hari ini. Bilang aja penontonnya musuh semua. Kemusuhan. Oke tuh. Ya lanjut, Neng. Silakan Zara. Ya. Ini dari Leni Setiawati. Neng, Neng. Ini Reni Setiawati. Benci. Dari mana, Neng? Leni Setiawati. Neni Setiawati. Leni, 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 Leni. Leni Setiawati. Apa Iya. katanya? Salam dari Jakarta Pusat, Tanah Tinggi Johar Baru. Oh, Tanah Tinggi. Tanah Tinggi Johar Baru dulu rumahnya di daerah itu rumah almarhum Asbinur. Oh. Pemimpin dangdut Sonia. Pertama kali gua tahun 80 rekaman dangdut dulu dari daerah situ. Nah, termasuk Adi Wing Slamet juga tadi dia tinggal di Tanah Tinggi sini. Tanah Tinggi. Iya. Lanjut, Neng. Ada lagi dari Syahril Syam. Syahril Syam. Syahril Nah, ini Syam. kayaknya kenal tuh nih. Tahu. Coba. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Semoga Bapak Haji Mandra sekeluarga pada sehat walafiat. Amin. Syahril Gunawan kan? Sahrul itu mah. Itu iya. Ini Syahril. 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 Lu bisa tahu lu. Sakit kan sakit. Sakir. Pak Sakir. Pak Sakir emang kagak boleh lihat anak ayam. Anak. Apa katanya? Beserta krunya biar pada sehat. Amin. Dari Syahril di Kebon Baru Tebet. Oh, Syahril di Kebon Baru Tebet. Iya. Salam buat keluarga Syahril ya, yang ada di Tebet. Amin. Semoga pada sehat. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Lanjut. Ada lagi dari Muhammad Yunus. Muhammad Yunus nyanyi nih. Gampang. Kasar itu Meninggal. Aduh. Payah nih penontonnya tahu semua nih. Ganti. Ganti penontonnya ada kita ngambil dari kita ngambil penontonnya besok dari Papua. Putih-putih bener. Apa lagi ya? Aduh, udah belum? Endut-endutan nih. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Saya Yunus dari Ciputat, Tangerang Selatan hadir. Oh, Yunus Ciputat Tangerang. Ya. Daerahnya Oma tono. Ya. Iya. Sehat-sehat ya Bapak Haji dan sekeluarga. Amin. Terima kasih Yunus. Ya. Oke, kita lanjut, guys. Iya. Bocah mobil gas ya. Biar keren lah, guys. Iya. Iya. Ngapa sih? Geluh. Sirik amat. Degik. Apa katanya? Dari Jamaludin. Jamaludin. Iya, Makanya HP-nya jangan kematan. Oh iya, kagak kelihatan kagak pakai kacamata kita ya, lupa. Iya. Ya, masih muda kotak. Iya, Neng. Jadi malu. Iya. Dari Jamaludin katanya, Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Ciracas Jakarta Timur hadir. Oh, Ciracas Jakarta Timur. Iya, katanya ini cucunya Nenek Bani. Oh iya. Cucunya Nenek Bani. Salam ya buat keluarganya Nenek Bani. Bani, dia punya adik namanya Bano. Yang paling kecil Bandel. Bani, Bano, Bandel. Ya, salam dah. Ya. Oke, lanjut. Ya. Dari Syahir Comel. Hah? Syahir Comel. Syahir Comel. Ini coba dia ini lidahnya dibetot biar tahu. Nggak tahu mah hari Jumat suka suruh emaknya roh pakai kape. Apa coba katanya? Kota Batam hadir. Salam Batam. setia nonton channel ini. Terima kasih. Terima kasih. dari Bapak. Jangan lupa di subscribe. Iya, amin. Amin. Lanjut lagi dari Muji Saefullah. Apaan? Muji Saefullah namanya dua kali, Pak. Muji Saifullah. Iya. Jadi Saifullah. Oh, gitu. Iya, namanya begitu. Muji Saifullah. Ya, jangan. Sirik amat. Apa jadi pada degil ya? Lah kalau sih ada ABG mulu kita. Ya. Lah, Payah. berarti yang tua gua doang nih. Muda justru. Udah apa katanya? Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam sehat selalu dari Banjarnegara, Jawa Tengah. Banjar. Banjar. Banjarnegara, iya kurang N-nya. Iya. Banjarnegara, Jawa, Jawa Tengah. Ya. Waduh, Berani malam. Taslim, Hai. Berani Taslim. Iya. Katanya nongol lagi nih Bang Haji. Iya. Salam sehat buat rombongan Bang Haji Mandra. Terima kasih. Amin. Banjarnegara no Bowo, Iya. Taslim, Taslim. Mas Taslim. si termasuk Trimo, Oh, Banjar ya? Banjarnegara. Iya. Dia terkenalnya apa ya Banjarnegara? Dawet ireng. Nah, itu dia. Kayak lagi. Main tahu aja. Untung gua kontrol. Gua belum menyebut kali tadi. Iya. Ya, lanjut, Lanjut Neng. nih. Oh ya lupa namanya kita. Iya. Komar Age Chan. Komar Age Chan. anaknya anu tuh. Bukan. Hah? Komar. Oh, anak Enjong, anak Enjong. Bukan. Bukan. Apa katanya? Katanya assalamualaikum. Waalaikumsalam, Komar. Salam dari Blitar, Jawa Oh. Timur. Allahu Akbar. Salam Blitar. Iya. Iya katanya rumahnya deket sama Gus Samsudin. Siapa itu Gus Samsudin? Rumahnya dia ini dekat rumah Gus Samsudin yang lagi viral. Yang lagi viral. Iya. Katanya sudah pada kenal belum sama Gus Samsudin? Udah. Udah. Lihat di TV orang lagi pada ribut. Iya. Dah. Udah silakan dilanjut. Iya. Dari saya yang akan baca. Lalu makan apa sih? Enak banget. Anak muda guys. Ini dari Sinta Jojo. Sinta Jojo. Iya. Dua racun, dua racun. Dua racun. Assalamualaikum. Hah? Lagu. Cinta dan Jojo. Kameranya matiin. Oh iya, lagi zaman dulu itu. Dasar kau. Ini Jojo buang tuh ini dibaca. Iya, baca. Sinta Jojo. Assalamualaikum Bang Bos. Waalaikumsalam. Wah, salam dari Makassar. Lah. Oh, Makassar. Makassar. Ya, ini ada lagi dari Haris Muhammad 1980. Hai. Haris Muhammad 1980. 1980. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga Bapak dan keluarga beserta kru DPR-nya selalu dalam lindungannya. Amin. Amin. Sehat selalu dan panjang umur dan sukses. Amin. Buat semuanya salam dari anak Keramat Asem Matraman. Keramat Asem. Orang Matraman banyak banget sekarang pada muncul ya. Iya. Terima kasih dah orang Matraman. Iya. Ada lagi dari Igo Jainal Pamili. Igo Jainal Pamili. Ya, sehat dan bahagia selalu Bapak Mandra. Amin. Iya, tuh ini banyak yang nyapa-nyapa pendek nih. Iya. Ini Igo Jainal Pamili dari Sukabumi. Orang Halo, Sukabumi. Sukabumi. Halo, orang Sukabumi. Iya. Iya. Ada lagi Kaduing. Kaduing, langganan nih, langganan. Kudus. Iya, Kudus Jateng hadir, Pak. Orang Kudus. Iya. Jawa Tengah. Benar. Iya. Terima kasih Kaduing. Iya. Nih coba tolong baca, gua nggak kuat bacanya coba ini. Iya, Wendy Jali. Ya, baca. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Kabarnya. Iya, Iya. Semoga selalu sehat ya Babe ame keluarganya. Malam Jumat kemarin kagak live ya. Kenapa deh? Nah, ngapa jadi pada meletet? Ya, baca. Bang Sabar makin Genteng aja. Genteng kan? Genteng apa asbos? Yang ganteng. Ganteng. Iya. Lah bukannya genteng. Lah ini Betawi sampai meletet aja. Ini dari sana. Kenapa sih emeng emeng emeng? Ini Wadi Jali. Hah? Namanya Wadi Jali. Siapa? Wadi Jali. Lu bocah mana sih? Lah kita mau belajar ini di susah amat ya. Lah pada menyenyeh begitu Betawi. Lah ini Betawi mulutnya sariawan. Ya. Mantap, mantap, Bang Wadi Jali. Mantap. Ya. Oke, come back to me guys. Iya. Genteng, genteng. Pak Fajar. Apa? Sebelum lanjutnya Pak, kayaknya ada yang mau lewat. Ada yang mau lewat. Iya. Iya. Oke. Oh, ada yang mau lewat. Silakan. Oh. Saela yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. What's up ya, Mame? Yeah. Welcome back to channel YouTube Baba Mandra. Yeah. Mother Father. Yeah. Mother Sister. Yeah. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Yeah. Sedikit sopol. Berakit ke hulu, berenang ke tepian. Dari tadi omongannya enggak nih, gua ngerti. Ya. Oke. Kita lanjut baca Ya. dari Tia. Ini selanjutnya ini mulai dari Anissa Siva komen lagi nih. Iya, Apa iya, tuh? dia lagi ya. Katanya nih janji Mbak Tia ketemu aku hari Sabtu, kata gitu. Lah, janji mulu tuh bocah ya. Janji tepat kagak. Dia maksudnya nyuruh aku janji. Lah. Lagi dia yang janji. Ikut Ciraos, ikut sama Engkong Bos katanya. Lah, emang dia yakin banget Sabtu gue syuting. Ya. Entah ya. Entah ya. Nah, terus kangen sama Mbak Tia katanya. Oh, kangen sama Mbak Tia. Iya, nanti kita ketemu ya. Iya. Ini dikasih emot vlog aku nih. Iya. Vlog balik. Iya. Sama Sabar nggak kangen. Jadi aku pengen disuruh tanyain apa-apa. Ya, tadi ujung-ujungnya bohong. Ada lagi? Oke, lanjut ini dari Indahnya Alam. Wih, Wah. Indahnya Alam. Panorama nih. Assalamualaikum Babe Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Ciputat, deket lokasi syuting Sidul, anak sekolahan. Ciputat. Daerah Ciputat orangnya. Lokasi Sidul. Iya. Kangen nonton Babe Mandra pas main Sidul anak sekolahan, pas Babe Mandra lagi berantem sama Mas Karyo. Iya. Kemarin udah kagak gue suruh bilang Iya gitu. kangen dia, Oh, kangen. Nanti emang ada Bapak Mandra berantem sama kebo belum dia. Lah gua apa gimana ribut sama kebo? Timbang diem melotot aja, takut nyeruduk. Lagi kangen. Oke lanjut dari Yudi Bongki. Yudi Bongki. Baru-baru nih. Nah, Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Baba Mandra kok Iya. mirip Bang Mastur ya? Ya, ini dia. Jangan-jangan adik kakak. Waduh. Ah, so tahu kamu. Ah, kebetulan aja mungkin ya. Bilangin bukan kebetulan. Dan kebetulan. Iya, mungkin. Bilangin. Ya ini lagi dibilangin. Lah itu kebetulan nyautnya. Lah jadi bagaimana ya? Ah. Kita sebenarnya antara dia dan aku. Kalau menurut sejarah ilmu bumi, Ya, sejarah, ya, sejarah. masih ada hubungan keluarga. Iya. Ya, Kenapa lo? Iya. Enggak banget. Lalu kok Siapa itu dari Neng Tia? Siapa nih? Tadi ini dari mana tadi? Udah kegeser sendiri. Ya iya dah, pokoknya jawabannya begitu. Lah apa gitu? Belum jawab ya? Belum. Adek, Iya. adek aku. Bang Haji Matur bontot. Aku adiknya. Terbalik. Baba Mandra itu engkongnya. Jadi abang ade. Ya. Dah. Oke. Selanjutnya nih dari Bangkit Kuncoro. Bangkit Kuncoro. Ini macem-macem namanya ya. Bukannya bangkitnya Haji Bokir. Ada grup topeng namanya Bangkitnya Bokir. Laku kagak. Udah kagak bangkit. Kagak bangkit. Gue lihat lagi nyungsep. Oke nih katanya Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari suku Dayak Banjarmasin. Oh. Hai. Dari suku Dayak. Ya, Banjarmasin. Kalimantan, Neng. Iya. Kalimantan Timur itu. Banjarmasin. Banjarmasin. Oh, Banjarmasin. Gue pernah 2 kali ke Banjarmasin. Iya. Soalnya dulu juga gue sempet pas banget lagi di ngobrol-ngobrol di Palangkaraya. Dulu juga sempet didatengin ya silaturahmi orang dari pokoknya dari komunitas atau suku Dayak itu. Alhamdulillah, terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Nggak bakal gue lupa itu. Iya. Lanjut. Oke, lanjut dari Abdul Gofar. Abdul Gofar. Abdul Gofar. Bukan Abdul Gafur. Enggak, bukan. Gofar. Nama orang diganti-ganti banget. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Katanya dan kru yang cantik-cantik. Ya lo kayak begini. Laki. Lu cantik. Cantik dari mana sepet begitu? Hati-hati. Kalau kenapa cantik-cantik. Yeay. Masa sih? Ini neneknya siapa sih ini? Nenek lu. Oh iya. Lah Nenek-nenek cantik. Jangan nenek lu, emak lu aja ngaku cantik. Udah kagak pantes. Habis tuh cantik. Cantik lu. Ya pokoknya nggak apa-apa. Terima kasih itu dengan ucapan cantiknya. Iya. Katanya nih buat kru yang cantik-cantik dan lucu kayak Bang Sabar embut-embutan. Nah, terusin aja itu embut-embutan. Kenapa Sabar jadi embut-embutan? Sabar jadi kayak bol. Embut-embutan apa kayak? Lu tangkep ayam dah. Ya, bola ayam sih. Nah, ini coba dah, pantat ayam. Lu tiup. Bolanya mulia. Iya. Oke nih. Ya. Aduh, katanya pantunnya dong Bang Sabar, kata Abdul Gofar. Ini tadi sama udah ngatain. Udah ngatain. Udah ngatain nyuruh lagi. Abdul Gofar lu kebangetan amat sih. Orang habis lu katain dibudakin suruh mantun. Lah boro-boro dia pengen mantun yang ada kesel. Salam buat keluarganya Abdul Gofar ya. Terima kasih. Tepuk tangan buat Abdul Gofar. Oke, lanjut nih. Yang mulia-mulia. Dari Rahman Maman RT Ragesa. Busut ya. Maman? Rahman. Oh, Rahman. Maman. Mama. Rahman Maman belum selesai panjang. Oh. Rahman Maman RT Ragesa. Masa Allah. Itu jabatan luar biasa. Jabatan yang kagak nahan. Itu bukan jabatan, itu nama dia. Itu RT-nya. Oh, itu RT. Oh. Tahu. Iya. Katanya. Selamat malam Bang Haji Mandrat, tukang gali kubur. Benar. Pakai gali kubur disebut lagi. Apa ya, katanya? Iya, udah. Dah. Udah. Terima kasih. Cuma ngatain gue tukang gali kubur. Ya lanjut siapa nih? Nanti lihat Bapak Mandra tanggal 1 September. Ya. Gali kubur. Gali kubur lagi aja. Ya. Lah, Oke. sekarang siapa, Neng? Silakan. Neng, 여러분 안녕하세요. Annyeong. Annyeong. Annyeong dong. Banyak. Ya, bocah ngomong apa ya? Pocong. Pocong. Apa kata? Itu kayak halo gitu loh. Halo Oh, guys, iya, kayak iya, gitu iya, dalam iya, bahasa Korea. Iya, Neng. Gua mau udah nerima aja dah. Soalnya gua nyangkut agak ngerti. Itu mah beda, emang beda petakan. Ya, apa katanya? Ini ada dari Muhammad Safei. Muhammad Safei. Assalamualaikum Pak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Saya nih Bapak Lurah Odi, kapan nih main ke Jampang? Kalisuren. Oh iya. Ini dari Bapak Odi kali ya? Ya, Lurah Iya, Odi. Lurah Odi. Lurah Odi dari Jampang. Jampang. Kalisuren. Kita mau ketemu Pitung dulu dah nanti. Jadi baru nanti ketemu Jampang. Nama kampung. Iya, nama kampung. Ya, salam sama buat Lurah Odi. Ya. Ya. Keluarga ya. Ya. Katanya kok Pak Mandra kagak main mantra gate lagi. Ya, lalu segala Mandra. Kapan ini, Mak? Ganti Mak Aden. Iya. Lagi sibuk syuting Sidul sekarang. Iya. Jadi mantra gate-nya belum. Nanti mudah-mudahan dah. Ya. Join aja. Lain aja dah. Ya. Gitu. Lanjut, Neng. Dari Ahmad Mugeni. Ahmad Mugeni. Wah, kayaknya langganan juga nih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan cepet-cepet, Neng. Katanya orang Tambun absen. Orang Tambun. Orang Tambun. Hai. Semoga. Orang Tambun. Tambun. Orang Tambun yang nyapa nih pasti nih ya, Damat. Lah, udah almarhum. Hah? Udah almarhum, Pak. Udah almarhum. Dia Medo. Iya, udah ada. Oting. Ya, udah ada. Banyak kagak mulu ya. Udah dibikin topeng semua. Katanya semoga keluarga dan kru pada sehat walafiat. Amin. Ada lagi dari Dandem Channel Gaming. Wah, Dandem. Gaming, Dandem. Gaming. Dandem. Dandem Channel Gaming. Ribet banget. Lalu hanya jeng baca semua lagi gue yang dengerin. Katanya kapan main sinetron lagi Om Andra kata gitu. Lah, Lah nonton kenapa, Neng? Ada di dunia terbalik. Ada di dunia terbalik. Ya, iya, ada di dunia terbalik. Nah, dikit lagi ada lagi yang namanya layar lebar yang judulnya Mumun, tanggal 1 September, silahkan nonton. Nah, nanti abis ini tinggal dikit lagi masih dalam syuting Sidul. Ada, ya, Neng. Katanya salam dari Sulsel. Oh. Sulawesi Selatan. Halo, orang Sulawesi. Salam buat keluarga ya. Ya. Lanjut. Neng. Ya, guys, kembali lagi. Iya, guys. Guys lagi, guys Toyota. Ini dari Firmansyah Penjol. Firmansyah Penjol. Iya, Penjol. Tahu bandel banget. Penjol. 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 Penjol ya. Ini Penjol ya. Assalamualaikum Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Betawi Lebak Bulus. Orang Betawi Lebak Bulus. Iya. Iya, ini katanya Bang Sambar membleh aja. Hehehehe. Aduh. Bang Sambar membleh aja. Hehehe. Emang mukanya begitu kali ya? Emang mukanya. Kita dibilang buat membleh juga. Lah memang menyedihkan. Ya. Soalnya dia mah jangan baru bini, sampai anak musuhin dia. Jadi amat sangat menyedihkan. Ya lanjut, Neng. Lanjut ada dari Moko Pepe. Moko Pepe. Moko Pepe. Assalamualaikum Kong Baba. Waalaikumsalam. Kong Baba nih. Kong Baba itu double. Babe kali. Salam kenal aja buat semua anggota DPR. Ya. Katanya sehat-sehat ya semuanya. Amin. Terus? Lanjut lagi, guys. Yes. Guys. Ada dari Wiwin Dasari. Wiwin Dasari. Iya. Wiwin Dasari. Assalamualaikum, cangcing nyak babe. Amin. Waalaikumsalam. Salam dari Tasikmalaya. Oh, orang Tasik. Nih katanya angkat dong film Pocong Mumun ke bioskop. Kan udah. Makanya ditunggu. Kenapa ya, sih Anda terlalu ketinggalan? Anda tidak update. Kamu tidak update. Kamu kemana saja, BLC? Kasih tahu, Neng. Nanti film Mumun akan tayang di bioskop pada tanggal 1 September tahun 2022. Layar lebar nih ya, bukan sinetron. Nah, tayangnya itu karya kita yang baru, ya. Itu orang Tasik. Mudah-mudahan pada denger nih, biar pada nonton semua, ya. Ajak ya, keluarganya. Oke, lanjut, guys. Iya. Ada dari Heri Susanto. Ya. Heri Susanto. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo Jakut hadir. Ya. Teluk Gong Kalijodo Jakarta Timur. Utara. Jakarta Utara. Jakarta Utara. Jakut. Ya. Semoga Bapak Haji Jakun. Semoga sehat selalu. Amin. Mudah-mudahan Bapak Haji beserta keluarga selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, silakan dilanjut yang paling ganteng itu di pojok. Iya, elah. Ede. Tukang sunat. Tukang sunat. Ini dari jauh. Kalau ganteng. Ya. Dari Andi Ahtar. Apaan? Andi Ahtar. Andi Ahtar. Andi Ahtar. Ya. Andi Ahtar. Ya. Salam dari Jepang, Mbak. Masya Allah. Halo Jepang. Halo Jepang. Ayo udah pada bisa ngomong Jepang ya. Apa kalau Jepang ya? Watashi wa name wa Fajar Fatoguna. Itu perkenalan. Udah bisa dia tuh. Iya. Lu. Haji mimashite watashi wa Febi desu. Tangan dong. Gak bisa. Kumaha darama. Bangis tuh. Bukan Jepang. Itu juga. Udah. Arigato, arigato. Terima kasih, terima kasih saudara kita yang ada di Jepang. Semoga pada sehat ya. Ya. Salam Amin. juga sama keluarga yang ada di Jepang, buat Amin. Sumi yang ada di Jepang. Ya. Tahu, mudah-mudahan dia nonton nih. Ya. Ya. Ada lagi? Dari? Mujaki Adiwijaya. Siapa? Mujaki. Mujaki Adiwijaya. Mujaki Adiwijaya. Iya. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Seperti biasa, Batam selalu menyimak. Oh, orang Batam. Mantap. Iya. Doa terbaik untuk semuanya ya. Amin. Amin, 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 amin. Ada lagi. Rame apa? Eh, kita sambil temak piring. Lagi catatan dia. Lagi jadi berisikan dia. Iya. Ada lagi dari Cepi Supriyadi. Cepi Supriyadi. Supriyadi. Assalamualaikum, Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam hangat dari keluarga Cileungsi, Bogor. Hai, Cileungsi. Keluarganya Hernan nih. Semoga keluarga Bapak Haji Mandra beserta kru selalu dikasih kesehatan. Amin. Umur panjang. Amin. Dan sukses selalu. Amin. Tuh, orang Cileungsi, Cileungsi, Bogor. Bogor. Iya. Ya, terima kasih, terima kasih. Ada lagi. Dari mana? Ini dari sebentar. Dari Bang Gobek. Bang Gobek. Udah. Udah katanya mah. Rasain lu di bawah. Ada Tadi kan Gobek, sekarang pahat. Ya, itu, Pak. Ini dari IDM 12 Channel. DM 12 Channel. Ya. Ya. Assalamualaikum, Om Mandra. Waalaikumsalam. Gue dipanggil Om. Iya, nggak apa-apa. Alhamdulillah, Malah kita yang masih ada yang baca. manggil Om gua. Iya. Salam dari Indramayu. Hai, Indramayu, Indramayu. Terima kasih. Sukses terus ya, Om. Terima kasih. Ya, maksudnya ompong gitu. Coba itu. Coba itu. Biarin. Besok kita karbit dia. Ya, lanjut. Ya oke, come back to me, guys. Yes. Ya, ini dari Betawi Community. Ya. Betawi Community. Community. Berarti Betawi tukang peniti ya. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Oh, iya. Komunitas. Komunitas, komunitas. Komunitas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Baba Mandra. Malam juga. Salam dari Gedung Juang 45 Pasar Tambun. Ya. Gedung Juang. Nggak nahan orang Tambun. Luar biasa. Semoga sehat, Ya. panjang umur dan semakin sukses. Amin. Amin. Boleh minta pantun nggak katanya? Minta. Iya. Lah, mintanya minta apa dia? Oh, saya wakilin aja. Ya. Bawa hantaran pakai roti buaya. Cakep. Rotinya enak kalau kita isiin keju. Cakep. Kita harus jaga seni dan budaya. Ya. Biar budaya kita semakin jaya dan Amin. Berkah, ongkoh. Apaan? Berkah, ongkoh. Bener-bener. Itu mah kiwari. Oke, next. Ya. Ini dari Junaidi Abdullah. Junaidi Abdullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya Junaidi dari Kampung Rambutan hadir. Orang Kampung Rambutan ono Panyokong. Ya. Iya benar. Oke, next. Ya. Ini dari Purwati Wati. Purwati Wati. Iya. Pamulang hadir, Mbak. Wah, Pamulang. Orang Pamulang. Ya. Iya. Oke, next. Yes. Ya. Ini dari Muhammad Sanusi. Muhammad Sanusi. Iya. Salam dari Tambun Bekasi, Mbak. Nah, Wah, banyak Tambun ini. Ini ngerasa punya Tambun, rumahnya surak. Woi, luar biasa Tambun. J, ngapa? Cuma takbiran. Ya, lanjut. Ya, silakan lanjut, Kak Tia. Kakak Tia, Oke, lanjut. Ini dari Imam Soimul Fajri. Imam Soimul Fajri. Soimul Fajri. Nah. Nusa Kambangan hadir. Wah, Nusa Kambangan hadir. Nusa Kambangan. Kok aku nggak jadi Nusa Kambangan pisan sih? Lah serem ah. Nusa Kambangan hadir. Iya. Lagi nih nonton siapa ini? Ya, Neng. Oke, lanjut lagi nih dari Hei, itu cuma segitu doang. Udah, gitu doang. Hadir. Oh, Hadir. hadir. Makasih yang di Nusa Kambangan. Biar pada anteng ya. Lu mau kemana emang? Oke, lanjut dari U Wahyudin Bongsor. U Wahyudi Bongsor. Mau tidur aja, Ac. Gak dibacain deh tadi. Yang mana ya? Lah tidur dah. Lu tidur, Iya. yang lain banyak. Coba. Ini. Assalamualaikum, Kerawang hadir Baba Haji Mandra. Semoga sehat selalu Baba Haji Mandra. Ini katanya, ini udah dibacain ya. Iya. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Sukma Wijaya. Sukma Aduh, baca Wijaya. lagi sama aku. Cianjur hadir Baba Mandra. Udah. Lain. Lagi. Iya. Katanya menantu hadir nih calon suami katanya gitu. Ya. Baca lagi. Dia baca. Iya, aku baru baca lagi. Iya. Lucu. Lucu. Iya, guys. Ya. Oke, makasih. Iya, makasih. Lanjut dari Endang Suparman. Endang Suparman. Suparman. Nah, jangan-jangan Endang Tangerang nih. Ganteng ya? Baba Haji. Ya. Semoga sehat semuanya. Amin. Saya Iya. baru nongol lagi dari Purwadadi Subang. Oh, Purwa. Hai Purwadadi. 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 Ya, terima kasih. Ya, nggak apa-apa baru nongol lagi juga. Katanya mau nanya. Iya. Gimana ya kabarnya penumpang raksasa di Sidul? Terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penonton raksasa yang Raksasa. di Sidul. Itu dia aku tanya. Ya, itu yang tadi ditanyain sama Ya. Tia. Si Ah. Nasrul. Sarul ya namanya. Nasrul. Wan. Nasrul. Ya. Udah nggak ada. Udah orangnya udah almarhum. Udah meninggal. Udah meninggal almarhum. Ya, itu loh. Udah meninggal almarhum. Ya udah, Neng. Oke, ini lanjut nih dari aku dari Noneng. Tanpa nama nih, tidak ada nama. Noneng. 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 Noneng tanpa nama. Tanpa, Tanpa nama. Assalamualaikum Bang Mandra. Waalaikumsalam. Mau nanya, Iya. dulu muda suka main bola enggak? Oh, amat sangat. Iya. Amat sangat. Iya, amat sangat sudah terjawab ya. Ya sudah terjawab. Silakan. Kita amat. Kita cuma jawab amat. Lah gue takut salah. Ayo. Ini ada dari Zulkar Parhorbo. Nah, Loh, nah ini yang rada ribet lagi aja gitu. Zulkar. Zulkar Parhorbo. Zulkar Parhorbo. Parhorbo. Ya. Ya, pasti bukan orang sini nih. Iya. Entah katanya orang Bambu Apus. Bisa jadi. Itu sampingnya Baba Mandra putrinya ya katanya gitu. Iya, putrinya. Bukan, saya bukan. Saya. Ternyata lu ngaku banget gua nggak terima. Lah iya ini masih sebelah gua bini gua. Bini gua. Balik. Anak. Terus dibilang Neng. Ya putri sama anak gitu juga. Ya. Ya, putrinya. Ada lagi dari Al Akmam. Wah. Oh lain lagi Al Akmam. Ya. Ini ngapa jadi ribet-ribet sama kemarin ya? Al Akmam. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Ini dari Al Akmam di Ya. Ciputat Tangsel katanya. Ya. Semoga Baba Mandra sekeluarga sehat selalu. Amin. Amin, amin. Udah. Ada lagi. Iya. Ada dari Bolot Saputra. Bolot. Anaknya jangan-jangan. Anak kayaknya. Ya. Anaknya bolot kayaknya ini. Bolot Saputra sih. Iya. Bukan, kalau Saputra pasti anaknya yang laki. Iya. Kalau Saputri pasti Anak perempuan. perempuan. Coba, coba. Ya. Katanya Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Tulisannya Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Ya. Sehat terus Baba Haji Kalimanggis hadir. Iya, orang Kalimanggis. Kalimanggis ya. Kalimanggis itu. Oh sini. Lah iya, Kalimanggis gede, Kalimanggis kecil. Oh, iya. Oh dekat. Iya. Iya. Udah. Dah. Ono lanjut. siga tukang gas. Lanjut, guys. Iya. Balik lagi, guys. Iya. Ya, Sama hidung ya. Ya. Oke, guys. Ini dari Purwati Wati lagi nih. Purwati lagi. Iya, katanya ibu negara jangan ditaruh belakang kamera dong, Mbak. Biar tayang juga di depan deh. Panggil. Cari. Minggu depan. Dan yang cakep ya. Si Feby ya. Kalau ngomong kayak kagak pakai lak-lak. Ya. Lanjut lagi, guys. Iya. Dari Faizin Kluet. Apa? Faizin Kluet. Iya, Pak. Iya benar-benar kluet udah. Paijin kluet. Kluet, iya. Kluet, kluet gitu. Nah, kayak cacing. Paijin kluet. Iya, assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Katanya anak Aceh Semarang hadir. Anak Aceh. Semarang. Aceh. Aceh Semarang nulisnya. Aceh Semarang. Iya. Aceh dua tempat. Dua tempat kayak dua tempat. Aceh Semarang. Anak Aceh yang ada di Semarang. Iya, kali. betul. Iya. Lanjut lagi ada Asolali Channel. Apaan? Asolali Channel. Asolali. Iya. Asolali. Lali, lali, lali. Jadi kayak lagu Panondari. Ada Asolali Channel. Iya. Assalamualaikum Haji Mandra. Waalaikumsalam. Karawaci Tangerang hadir. Orang Karawaci Tangerang. Semoga Haji Mandra sehat selalu. Amin. Amin. Asolali. Ini lanjut lagi, guys. Yes. Azwar Halim. Antepin lak-lakannya masih banyak. Ya salah. Azwar Halim. Azwar Halim. Iya, katanya assalamualaikum Kong Haji Mandra. Waalaikumsalam. Nih, calon tunggal pewaris Tugu Monas katanya. Bu. Lah jadi yang lain kagak kebagian. Pewarisnya Tugu Monas dia doang kan. Iya. Iya. Apa katanya? Saya doakan Kong Haji selalu dalam lindungan Allah. Amin. Salam dari Aye Azwar Halim. Azwar Halim. Iya, putra cabang Bungin Bekasi. Oh, cabang Bungin. Luar biasa. Mantap, luar biasa, yes. Nah, orang cabang Bungin ngertiin banget itu dia pewaris tunggal Monas. Iya. Lu cari aja kobakan ngapa sih? Iya. Iya. Siapa? Teh Sumi Iya, Teh. kenapa? Mana? Ada. Ada Sumi. Ya boleh coba dibacain. Coba bacain, Man, bacain. Assalamualaikum Bang Haji sekeluarga, Aa Sabar, Katia, and Zahra. Semuanya di sana semoga sehat selalu. Oh iya. Makin berkah semuanya ya, amin ya rabbal alamin. Dari Sumi di Jepang. Halo, Teh Sumi. Halo. Yang ada di Jepang. Iya, Semoga iya, sehat tuh. selalu. Sekeluarga Aa Sabar ganteng. Banget. Enggak ada. Oh, itu oh. Bukan. Saela yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ya. Lagi seru-seru langsung. Nah, biasa. Jangan lupa pokoknya yang nonton yang baru bergabung di komen, di subrek, di like, pencet loncengnya sampai meletet. Ya. Tadi saya lagi bacain. Tadi ada kiriman dari adik saya Sumi yang ada di Jepang. Yang ada di Jepang. Ini katanya Assalamualaikum Bapak Haji sekeluarga. Waalaikumsalam. Buat Asabar, Katia, Enjara, and semuanya yang ada di sana. Ya. Semoga sehat selalu. Amin. Makin berkah semuanya. Amin. Pokoknya salam dari Sumi di Jepang dong. Iya. Arigato. Arigato. Sehat. Kita juga salam buat Sumi dan anak-anaknya. Iya. Semoga Sumi kuat, sehat, Amin. panjang umur, Amin. banyak rezekinya. Amin. Biar bisa ngerawat anak-anak yang ada sama Sumi itu. Amin. Semoga anak-anaknya Sumi biar jadi orang yang soleh dan soleha. Amin. Dan sayang sama orang tua, sama keluarga. Amin. Amin. Kita salam juga nih dari Indonesia buat Ya. keluarga Sumi yang ada di Jepang. Ya. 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 Semoga Sumi selalu kuat dan sehat. Amin. Amin. Udah ya Sumi ya, Sumi ya. Lanjut. Ya. Oke, come back to me guys. Yes. Yes. Ya, ini ada pertanyaan dari Firman Ramadiana Official. Nah, Nah lu Firman Ramdiana Official. oh, Ramdiana Official. Official. Maaf mau nanya, Ya. film Gedung Kosong Baba Mandra itu buat sendiri, sutradaranya sendiri atau orang lain sutradaranya? Gua lupa. Gedung Kosong. Gedung Kosong. Gedung Kosong si Walmer. Walmer si Oh. Tohang. Kalau nggak salah, Wak. Gedung Kosong. Bukan. Salah Bukan. apa? Ya. Ini mana lo? Itu Gedung Kosong. Iya Gedung Kosong. Lagu apa dia apa film? Itu sinetronnya. Oh, sinetronnya. Siapa sutradaranya? Sutradaranya Iya, sutradara. Baba sendiri atau orang lain? Bukan orang lain. Orang lain. Gua lupa. Ya, nama sutradaranya adalah Lupa. Iya. Iya, temennya Lupi. Tahu siapa ya? Iya, ya, lupa gua. Ya berarti orang lain. Iya. Iya. Oke, next. Kalau kita nunggu semua. Iya. Ini dari Eris Marketers. Nah, Mas terus. Eris Marketers. Iya, Mas Ketir. Nah, ini nanti susah-susah. Apa katanya? Assalamualaikum Bapak Mandra idolaku. Waalaikumsalam. Nama lu susah nyebutnya ya. Maaf ya. Pas istri hamil 7 bulan, entah kenapa setiap malam nontonin Baba Mandra nyap-nyap katanya. Lah gue kalau nyap-nyap kan ketemunya ngomel. Sampai-sampai dicari terus episode di Sidul katanya. Sampai tamat. Iya. Oh, nonton Sidul ya. Sekarang anak saya udah 3 tahun. Namanya siapa? Nyap-nyap namanya. Bukan. Ya katanya gitu aja. Wah, saking girangnya pokoknya. Iya, makasih. Sering nonton. Iya, terima kasih. Sidul. Sidul. Iya. Oke, next. Ya. Ini dari Wandar Van Mila. Wandar Van Mila. Van Mila. Van Mila. Mila. Ya. Milano. Manya euy. Bukan, bapaknya Dade. Iya itu Pak. Ini nggak bukan. Oh, bukan. Ini mau jauh nih. Salam dari Malaysia. Hai Malaysia. Assalamualaikum Malaysia. Assalamualaikum Malaysia. Assalamualaikum Pak Cik, Pak Cik. Assalamualaikum. Betul. Ya. Oh, salah ya? Lalu tuh mau punya betul yo. Iya. Yo Upin Ipin. Lah iya. Nontonnya itu doang. Ya. Apa katanya? Itu Malaysia hadir. Oh, gitu doang. Oh, nggak apa-apa. Begitulah. Malaysia hadir, terima kasih. Iya. Iya. Lanjut. Oke, next. Ini dari Avia Saputra. Apa? Avia Saputra. Apia Saputra. Ya, Saputra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam dari Kemayoran Baba Mandra. Lalu ngomong apa? Iya, salam dari Kemayoran. Baba Mandra. Iya, terima kasih. Lah kalau ngomong tetep kape dingklik. Iya. Lagi. Ya oke, next. Ya. Ini dari Sukma Wijaya. Nah. Sukma Wijaya. Wijaya. Nah, ini Oh, baru. dia salamnya cuma buat satu orang doang. Siapa? Assalamualaikum Tia cantik. Iya. Lah kita kayak kebagian. Iya. Nah, itu dingin banget itu. Eh, isit lu kelihatan kan? Muka isit-isit. Ay, jorok banget. Lah lu gue. Iya ini. Ya, Waalaikumsalam ini apa? Udah. Namanya Sukma Wijaya. Oh ya, Waalaikumsalam. Sukma. Udah segitu doang. Udah. Oh, bilangnya segitu doang. Makasih, Sukma. Iya cantik udah. Ya. Udah lanjut, Neng. Gua dikata cantik enggak? Lanjut siapa nih? Foto. Ya, Tia. Kakak Oke, Tia. lanjut. Ya. Ini dari Haria Cecak. Nah, ini yang dari tadi gua tungguin Haria Cecak. Malam Babe Mandra. Malam. Maaf baru hadir. Iya, kemana aja sih ah? Heeh, baru pulang kerja. Oh iya Haria Cecak. Salam hangat dari Kupang NTT. NTT. Bye. Iya. Mantap. Nah, gua mau kasih tahu juga nih dari orang yang ada di Kupang. Nah, di episode Dul yang akan tayang nanti ada keluarga kita atau saudara kita dari Papua, dari Kupang. Main. Main. Iya. Mainnya sama gua lagi. Iya. Dia ceritanya seolah-olah mahasiswa yang dari sana, ngontraknya yang bekas rumah Karyo. Oh. Gitu. Jadi ada malam gua banyak scene yang sama dia. Iya. Lanjut, Neng. Orang Timur ya. Iya. Katanya sehat selalu ya Baba, beserta kru DPR menyapa. Amin. Terima kasih. Salam juga buat kakak-kakak di sana. Iya. Bisa dia. Iya kakak. Iya. Dia Tuh, panggil kakak. Najis gua mah. Oke nih lanjut dari Wan Malik Idi Bokir. Oke, ini Bang Malik. Oh, Malik. Malik. Wan Malik Idi Bokir. Oh iya. Malik, Malik. Malik. Oh, Wan, lagi lah kayak Wan Malik. Wan Malik. Lu jadi apa sih, Lik? Jadi Wan. Wah, Arab. Assalamualaikum wah Haji Mandra. Waalaikumsalam. Lah gua kan Wan Nabut. Salam dari Telajung Cikarang Barat Ranti. Iya, Lik. Sehat ya buat keluarga, salam. Ya. Sama mertua lu. Ya, Lik. Nggak Ya, usah ngasih pada- sejadah lagi. Hah? Nggak usah ngasih sejadah lagi bilangin mertua. Sejadah apa? Dikasih sejadah. Lu? Iya. Emang apa? Bisa paksa sih saya minta. Emang lu mau celamitan? Ini katanya nih Malik dari Pinang Ranti, tempat atau lagi nonton. Oh, gitu. Nah, Malik lagi di semoga Pinang pada Ranti. sehat semua. Amin. Amin, amin, amin. Salam sama mamanya Ato dah. Salam Lik tuh, mamanya Ato. Ya. Ato, duo, tiga. Wah. Satu. Ampo. Ya. Oke, lanjut. Lanjut, Ini Neng. dari Bolot Saputra komen lagi. Oh, boleh. Gua rajin nih gua Komen boleh. lagi, komen lagi. Komen lagi. Assalamualaikum Babaji. Salam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu jadi kaget assalamualaikumnya Iya ini. tulisannya begitu. Belum. Kita makan gabus pucung masih inget nggak di Kalimanggis Gede? Lah tahu gue lupa. Lah yang namanya makan ya lupa, kita fokus kita ke makanan. Iya, salam buat Bolot Saputra. Lanjut. Oke, lanjut. Nih dari Khair Toang. Apa? Khair Toang. Khair Toang. Khair. Khair. Khair Toang. Khair. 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 Khair Toang. Khair Toang. Toang. Khair. Iya. Khair Toang. Iya. Pasti. Oke. Apa katanya? Nih pantun. Wah, cakep, cakep. Nah. Belum. Belum ngapa-ngapain. Anak ayam makan daun bidara. Cakep. Makasih. Iya. Lagi makan digetok palu. Cakep. Banyak. Salam buat Bapak Haji Mandra. Ya. Semoga sehat selalu. Wah. Weh, mantap, mantap, Keren, keren, keren. Gitu Bar, mantun mat. Kira-kira Mas Sabar mau balas? Bisa. Ya. Jalan-jalan. Jalan-jalan ke kali. Habis ke kali ngeden. Enggak ada kalau ngeden ke kali. Iya. Kalau boleh. Silakan Zahra. Iya. Ya. Ini ada dari S Gaming. S Gaming. Iya. S Gaming. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katanya Bang lagi ngapain? Lah, dikiranya lagi ngapain lalu nonton lah kagak? Lah kapan gua lagi duduk ini? Ya ampun. Lah, bocah baru bangun tidur kali ya S Gaming. Ya. Boleh. Ya. Apa yang ditulis sama dia ya? Iya. Ada lanjut. Dari Andika Perkasa. Wah, lah Pak Andika, Pak Andika. Lah Pak Andika, Neng. Iya. Selamat malam Mas Mandra. Oh. Malam juga Bapak. Apa kabar? Semoga sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Keluarga Mas Mandra salam sehat. Amin. Saya juga pengen salam-salam buat keluarga Bapak. Semoga Bapak selalu panjang umur, Amin. sehat. Amin. Salam juga buat keluarga yang ada di apa ya? Di tempat Bapak dah. Moga-moga Bapak selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam Pak dari kita semua. Ya. Salam hormat. Ya. Salam sayang. Karena biar bagaimanapun juga Bapak kan mengayomi orang yang sebegitu banyak dan Bapak juga bagian dari orang yang ya paling kagak dipentingin di negara ini. Benar. Semoga selalu Bapak sehat juga ya. Amin. Kalau andai kata ada kata-kata yang kagak enak ya ini namanya kita mau bercanda Pak. Benar. Iya betul. Salam buat keluarga. Ya. Salam buat Bapak mertua, Bapak Hendro Priyono. Oh, iya. Udah lama saya juga emang kagak pernah ketemu, belum ketemu. Benar ya. Karena masing-masing punya kesibukan. Moga-moga Bapak juga sehat. Amin. Amin. Kita dengarnya kemarin di berita Bapak Hendro udah lama sih katanya lagi kurang sehat. Ya kita di sini cuma bisa doa doang. Benar. Terima kasih Pak Ya. atas Pak. nyapanya Bapak Andika Perkasa. Ya. Iya. Gitu Neng ya. Ya. Lanjut. Lanjut Neng. Ada lagi dari Heri Susanto. Heri Susanto. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teluk Gong Kalijodo Jakut hadir. Oh iya, udah. Teluk Gong. Udah. Oh, udah. Udah Nani. Ada lagi. Diri Karyadi Yadi. Nah, Siapa? Karyadi Yadi. Karyadi Yadi. Ya. Labu. Jadi nama diulang-ulang begitu ya? Nama channelnya itu. Iya nama Oh. channelnya. Labu Pinang Kalijati hadir katanya. Labu. Labu Pinang Kalijati. Labu Kali Pinang Kalijati. Ini nama kampung apa apa sih? Ya udah, ini dia Labu, bisa Labu, begini. Pondok Labu. Oh, Pondok Labu. Iya. Iya. Kayu Pinang Kalijati. Iya. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Iya. Ada lagi dari RRH 9119. Wah, tuh. RRH 1919. Iya. Ini kita bikin puyeng. Ya, kita bagaimana nyapanya ya? Iya. Halo RRH 9119. Iya, 9119. Ya, apa katanya? Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu. Amin. Semua keluarga dan kru DPR. Amin. Kira-kira di Sidu berikutnya Baba jadi sama Munaro nggak? Gitu. Rahasia ah. Nanti aja ditonton. Oh iya. Kalau karena kita jelasin nanti kagak seru. Betul. Nanti Nggak, jangan spoiler ya. Ada spray. Surprise. Spray. Bahaya lo. Iya. Nggak Nih. pernah ngikutin perkembangan. Iya. Bukan spray. Apa? Odol. Repotan. Salam dari Starford Street East London. Nah, wah, London. Inggris. Jauh juga. Inggris. Dari mana, Neng? Aduh, ribet banget lagi. Stratford Street East London. Tuh. Belepetan. Ya. London, dari London. Maaf Bapak Andika, Stafford. tolongin dong saya Stratford ini. Street East London. Ya. Oh iya nih mau Mohon Bapak Andika tolongin saya ini. Adanya ngomong begitu saya kagak ngerti. Trafford ya main Apa? bola-bola Manchester United. Ini ada yang komen, ada yang ngasih tahu. Iya. Apa? Dari Adeanda, kalau channel YouTube Panglima TNI Andika Perkasa SEMAMSC itu ada YouTube channelnya namanya Jenderal Andika Perkasa. Kalau tidak pakai Jenderal Mungkin orang lain Oh, katanya gender. gitu. Iya, soalnya juga kemarin kan udah diomongin ada banyak yang bilang, ada yang banyak yang komen juga. Mengaku-ngaku. Iya, kemarin tadi ini. Ya, sekarang mau begini. Yang penting kita mah udah punya omongan ucapan yang baik. Iya, Terlepas orang itu nyaru-nyaru, Iya. terlepas itu orang bohong, kan yang bohong bukan kita. Iya, benar. Yang nipu bukan kita. Benar. Nah, kita dengan ketulusan kita, dengan ucapan yang sempurna menurut kita, Iya. kalaupun memang andai kata itu nyampenya salah, kan kita mah kagak salah. Iya. Bener, Mbak. Tepuk tangan. Nah, iya dong. Masa iya dia yang bohong, kita yang dosa? Iya. Kan gitu. Dia yang nipu, kita yang bahaya. Iya. Kan gitu kira-kira. Selagi kita punya tanggapan yang bagus, ucapan yang bagus, kan bukan kita yang nilai. Bener. Ya. Hmm. Allah yang nilai. Iya. Ya kan gitu. Kita baik sama orang, kan gitu. Jangan berharap kalau orang itu akan menimbulkan kebaikan sama kita. Iya. Tapi tanaman kita lah yang membuat menyelamatkan Iya. kita dunia akhirat. Amin. Benar. Amin. Ya, Balik lagi Neng, kalau memang orang benci sama kita, kita kalau masih bisa mah Jangan. bersyukur. Untung lu yang jahat sama gua, bukan gua yang jahat sama lu. Kan gitu kira-kira. Kalau orang itu bohong sama kita, lah silakan. Kan lu yang bohong, bukan gua. Masih alhamdulillah. Kenapa? Ya. Gua mah kagak bohong sama Bener. lu. Iya, bener. Gua lu yang bohong sama Iya. gua. Lah lu yang bohong sama gua, masa gua yang rugi? Iya, Gitu. bener. Balik lagi ya, Neng, dengan komenan tadi, kalau memang andai kata ada orang ngaku-ngaku, lah kan yang ngaku-ngaku dia. Iya. Oh iya. Mungkin Bener. mungkin emang namanya kebetulan sama juga. Iya bisa aja, tapi kan kita mah punya ucapan, Iya. ya Iya. doa kita, Iya. kan gitu. Bukan buat orang yang nipu, Iya. langsung ke Pak Andika. Ya kasar kan itu, ngapa bohong, yang bohong yang rugi. Iya, Udah bener. ngasih ucapan bohong, tapi kagak didoain. Kan doa kita mau buat langsung sono, yang kita maksud. Bener. Ya, gitu. Bener nggak? Bener. Lanjut Neng. Ada lagi dari Bagus Sumantri. Siapa? Bagus Sumantri. Bagus Sumantri. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak bikin konten lawak topeng seperti Boknas dong. Topeng? Seperti Boknas dong. Boknas bukan topeng, Neng. Ya, nanti kita jelasin lagi. Iya. Boknas itu Bokir Nasir garapan tahun 80-an yang berhubungan dengan lagu-lagu komedi. Udah ada di YouTube Bang Mandra itu. Nah, nanti untuk penjelasannya silakan Bang kasih tahu. Ya tinggal di longok aja, kemarin udah dibawain itu sejarah tentang Boknas, Iya. tentang bengek yang lainnya ada di situ. Iya. Buka aja di konten itu Baba Mandra, di fotonya diklik, nanti cari di video di situ. Ada tentang Boknas, nah cerita sejarahnya. Iya. Bukan nama topeng ya. Iya, dijelasin lagi. Iya, tinggal di longok. Tinggal di longok. Masalahnya bukan apa-apa, banyak orang punya pertanyaan yang sama, kadang-kadang karena dia main melihat yang ini doang nih, yang live streaming. Iya. Tapi di sisi lain kan kita juga punya Konten. konten. Iya. Ada beberapa yang kaitannya dengan sejarah Lenong. Iya. Ya, Iya. dulu Tanji kita kupas. Apa aja ada, ada. Segala macam apa aja ada, dari mulai kesenian sampai pelaku seninya. Bener. Kita udah ceritain satu persatu. Kalau mau dibuka, dilihat yang berhubungan dengan masalah budaya Betawi, Iya. seniman-seniman Betawi, udah ada. Udah ada, tinggal di longok aja. Iya. Iya. Lanjut nih. Ini kata dia salam dari Pasir Putih Sawangan Depok. Oh, Sawangan. Pasir Putih Sawangan Depok. Iya. Daerah wilayahnya Ongo. Iya. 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 Iya, lanjut Feby. Oke lanjut guys. Iya. Iya. Lah, si Feby lama-lama jadi kayak kebambung. Apaan itu, Pak? Kebambung. Iya. Lah kan kebambung asal di ketendang bunyi nges. Tadi mah bocah sekarang nggak kenal. Nggak kenal kebambung. Enggak. Dia mah nggak berbunyi lain emang, Neng. Ya, gitu. Asal gede pakai nges. Dia mah jadi satunya sama anuan. Siapa? Sama tokainya kebo. Jorok pada. Geli amat itu. Lah, dia mah orang tahu. Ya, Happy Q. lanjut, Neng. Oke guys, ini ada dari Rafathar Vlog. Rafathar. Iya. Rafathar Vlog. Iya, bukan anaknya Raffi Ahmad. Katanya Arab Saudi hadir, Mbak. Dari Arab Saudi. Hai Arab Saudi, assalamualaikum. Salam. Lu orang kita ngomong aja. Jadi kagak kedengeran. Apa? Lanjut lagi, itu doang katanya. Apa? Hadir doang. Hadir. Oh, Iya. Dari Arab Saudi Hadir. Iya. Aslan ngomongnya entar dulu orang udah selesai tawa, oh, gitu. Iya. Lanjut. Lanjut guys. Dari James Delon. James Delon. James Delon. Delon. Assalamualaikum Baba Mandra yang ganteng. Waalaikumsalam. Itu kenapa itu? Terima kasih. Iya, Ada ini. yang berbulu aja hatinya. Emang lu mah burik lo. Bener. Burik opat. Bener. Burik. Lah orang Itu siapa itu? Ada orang James bilang Delon. ganteng, kagak terima. James Delon ya. Pas dibilang burik, anaknya langsung bener-bener. Oreng. Dikit. Gata. Apa? Salam dari Halim Perdana Kusuma. Oh, dari Halim. Terima kasih dari Halim. Iya, katanya salam sehat selalu ya semuanya. Amin. Makasih. Terus katanya itu yang pakai sarung merah jangan sampai lewat. Jangan sampai lewat. Jangan sampai lewat gimana emang? Lah, lewat mana? Jangan sampai lewat, jangan sampai meninggal. Lah, kan. Iya, terus jangan dilepas. Jangan sampai lolos gitu. Iya, jangan sampai Jangan ke lolos. jorok bawah. Itu dia apa sih? Ya kamu jadi apa ada baik omongannya ya. Sampai lewat. Ayo jangan mau lewat. Eneng, Lagi. Lanjut lagi, ada dari Yuri Nurnazila. Yuri Nurnazila, iya. Udah itu. Katanya, Hah? Baba, Udah. BTW Bang Sabar mirip banget sama Uya Kuya. Oh, belum ya, belum. Lah coba itu. Masih cakupan uya kuya lah. Lu katanya mirip sama Kuya. Kuya. Mirip Uya Taunya Kuya. Kuya. Kuya yang Kuya itu yang ada di sawah. Yang temennya nenek-nenek. Ah, bukan. Anu yang suka buat nenek-nenek jabruk tuh. Sama kunyuk. Kunyuk. Apa kuya? Bukan ada kedoknya. Bukan itu. Kuya, kuyu. Bukan. Bukan. Ini mau uya kuya yang presenter uya. Kuya. Oh iya, ini rambutnya merah-merah. Iya. Warna-warni gitu. Tapi kayak gantengan yang ono sih ya. Iya, gantengan yang Buset, ono. uya masih ada. Lah, lu kebangetan amat sih. Tapi setuju. Nah, kalau dibandingin sama kuya, kuya-kuya dia masih gantengan di dia ono, lah parah amat dia. Legak enggak bar, gua belain. Belain enggak? Ini. Belain. Emang nggak ada sopannya nih bocah pada. Belain. Aduh, nggak bosan. Oh, ada sopannya lepas. Belain lu gua belain. Ya, gantengan lu dikit. Ini ya. Tapi dia banyak kan sama. Gini ya. Ini yang mana banyak. Ayo, nih. Lanjut lagi, ada dari Bangkit Kuncoro. Udah. Udah. Oh itu udah. Udah. Oh iya, nanti kita cari dulu ya guys. Iya. Udah nyerah aja, guys. Udah pakai cari, guys. Guys, jangan banyak-banyak guys, gak kebagian. Oh ya guys, ya guys. Silakan. Bahaya ya, guys. Guys, langsung aja. Gak kebagian itu. Oh iya. Iya. Fotokopi. Ikutin. Ini dari aki-aki mah tenang aja mau. Kita campur sama anak muda mulu lagi. Katanya, ada yang komen bener. Iya. Waduh, hari ini katanya muda-muda. Iya. Katanya. Seger-seger. Iya. Yang bacainnya ya. Iya. Yang ini juga udah ini. Iya. Ini cuma dibaca. Oke. Dari Al Imaroh 45. Apa? Dari Al Imaroh 45. Al Imaroh 45. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandar. Orang seberang nih. Asal manggil Bapak Haji Mandar tuh orang seberang. Iya, ngapa jadi orang seberang bang? Nama gua kadang-kadang kebalik-balik. Iya. Mandra Mandar. Ini kalau dulu lagi Assalamualaikum Bapak Haji Mandar. Waalaikumsalam. Iya. Semoga sehat selalu. Amin. Saya dari Almaroh. Semoga ya, semoga lancar dan panjang umur, sehat. Amin. Amin. Udah segitu doang. Yang penting mandarnya ini mahal. Amaroh. Iya. Lu bilang gua katanya kenal. Iya. Lah sebalik itu namanya. Iya, Bapak Haji Mandar. Mandar, Mandor. Ada lagi? Ya. Dari Edon Sapridon. Edon Sapridon. Iya. Ya. Edon Sapridon. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandar. Waalaikumsalam. Sudah nih. Iya, semoga sehat selalu, Amin. panjang umur, Amin. dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya udah segitu doang. Lah, Iya. alamatnya dikasih. Kagak tahu. Ayo Ya. tahu. Salah dah. Iya. Nah, ada lagi nih dari Hasan Hasan. Hasan Hasan. Assalamualaikum Bapak Manda. Waalaikumsalam. Hasan anak bekas anak gua nyeracak dulu tukang roda. Bukan. Bogor, orang Bogor. Orang tinggi dah. Lah, ini lu tahu orang tinggi lu pendek ini. Bukan. Bukan, ini udah jauh nih. Hasan Hasan, Assalamualaikum Bapak Manda. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Ya, amin. Salam dari Kemayoran. Lah, salah lah bukan dah. Kemayoran. Kemayaran. Emang Bogor itu. Yang di kampung ini nggak ada radio. Iya, baca. Ya, baca. Ini salam dari Kemayoran katanya ya. Ya. Bang Sabar. Ya. Di film Pocong Mumun harusnya gantiin Kuncung. Sama penyabraknya. Cocok soalnya cablaknya sama. Kuncung apa sih? Kuncung mana? Kuncung. Ki kuncung kali Pak ya. Pocong, pocong. Kuncung. Tahu kuncung siapa? Kuncung ini. Pocong maksudnya kali. Enggak, dia itu kuncung deh. Iya, kuncung. Harusnya gantiin Iya. Kuncung. Sama nyabraknya. Sama sablaknya. Ada. Ah, kagak aku nenek. Segala orang lenong. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kuncung. Lah gue juga tahu pelawak zaman tahun 60-an, 50-an. Lah cuman ngenyap lah Ki Kuncung dulu itu Ada emang? Ada. Oh, tahun ada. 50-an, 60-an. Lah tahun 70-an ini gue udah meninggal. Lah itu bocah ngalamin dari mana? Iya, tahu Terus aja. kalau katanya Kuncung nyablak, lah di mana banget nyablaknya? Dia mah orangnya kayak mirip-mirip dandanannya kayak Chaplin. Oh, begitu. Itu barengannya kalau bener-bener Kuncung itu ya. Iya. Nah, itu lawan mainnya satu angkatan dengan anu Tan Ken Bok. Wah. Iya, makanya nggak bakal ngalamin. Ini saya baca lagi ya, tanggung ya Pak Haji ya. Iya. Dari kios ACC. Kios, nah, tukang Ya. AC. Malam Bapak Mandra. Malam. Malam, tukang AC. Bukan. ACC. ACC. Tolong dong Mbak ceritain kronologi waktu Alu main petasan bambu yang meledak di sinetron Sidul. Terima kasih. Sehat selalu buat Bapak Mandra. Salam dari Prasetyo Wonogiri, Jawa Tengah. Lebay ini mah biar dari Jawa juga gua kagak Jawa gua. Kronolog lah iya lah lebah mana gua main lah gua lupa. Iya, lupa ya. Ya, salam buat keluarga yang ada di Wonogiri, Jawa Tengah. Iya. Bukan kagak mau jawab, nggak ingat lagi. Gitu. Tidak. Ya. Udah. Kayaknya kita nih udah nggak apa ibaratnya udah 2 jam nih nggak berasa ya. Iya. Kita udah ngucapin apa kita bacain. Iya. Ya mohon maaf, itu Iya. masih banyak ada yang masuk. Mohon maaf kita nggak bisa bacain semua. Iya. Apabila ada yang kelewat, dibuka minta maaf sama ini teman-teman semua nggak bisa dibacain. Iya, betul. Nanti Kamis kita ketemu lagi dan jangan lupa juga hari Minggu jam 8 malam ada di konten YouTube Baba Mandra tentang cerita tari Betawi ada di situ. Akan tayang jam 8 malam. Ya, mungkin itu aja Baba Mandra, silakan ditutup. Terima kasih. Salam juga buat saudara-saudara kita yang ada di mana aja. Andai kata ada beberapa kata-kata kita yang kurang berkenan, dari ucapan bercanda maupun dengan sapanya tadi, kalau memang andai kata ada terselip dengan kata-kata yang kurang sopan sebelum dan sesudahnya, kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau